Adın ne? Adım Alejandro Gomez Arias Jose Robledo Alfonso Villa de Santos. Lan senin adın batsın. Uzatma. Öksür hadi, taksimetre çalışıyor. Juan Jimenez Garcia'nın atlarını ben çaldım. Devam et oğlum. İçimdeki çocuğu da ben öldürdüm Peder. Kürtaj. En büyük günah. Yüce Tanrı beni affeder mi? Metin ol. Eder. Çık bakayım dışarı. Tanrı her zaman büyüktür. Elbet affeder.